Talnwi swkango kwmawi thanai umor suksukya bwrwino phatar haste Goa o rutugwi manwi laikha Khowai Mohila Thanani police. Sawi mankha Khowai Mohila Thanani bising khopjak kwrwngsa amchaini umor suksukya bwrwi kwmawi thangmani. Umor suksukya bwrwi kwmawi thangmani yagulo nok nukhungni phaisingtwi June talni 5 salmario Khowai Mohila Thanao khlaijakha missing diary. Missing diary khlaimungni yagulo Khowai Mohila Thanani police kwmajak a umor suksukya bwrwino rutuk karina bagwi ongkhorkha kholao. Paithago a kwmajak bwrwino Goa o se rutugwi manwi laisio Khowai Mohila Thanani police. Khowai women police স্টেশনে একটা case registration হয়, যার case number 2026 WKH 008, dated 5/6/2026, under section 137, clause 2, oblique 140, clause 3, oblique 3, clause 5 of BNS. Accordingly, ওই কেসের আফটার রেজিস্ট্রেশনের পরে ইনভেস্টিগেশন শুরু হয়। ডিউরিং ইনভেস্টিগেশন আমাদের খোয়াই উমেন পুলিশ স্টেশনের অফিসার, স্টাফ মিলে এই কেসের যে ভিকটিম, যে মিসিং ভিকটিমকে গতকাল গোয়া পানজিম থেকে রিকভারি করে নিয়ে আসে। আজকে ওই মেয়েটাকে আমরা গার্জেনের কাছে হ্যান্ড ওভার করব legal procedure maintain করার পর। Thank you. Class 10, 12 painani bo oi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bo oi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, mani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, arbo ye dai free nang bo number o contact khe di, tre admission larwdi.